بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وبعد. Habari wolemekezeka mchipembezo cha Islamu tili mu juzu namba 30 juzu yomaliza mbuku lolemekezeka la Qur'an, ndipo timuyamika Allah subhanahu wa ta'ala mbuye wazolengedwa zonse potipangisa kuti mpaka na tifike chigawo chomalizira chigawo cha juzu 30 mu programu yathu imeneyi ya maphunziro atarawih imene ndithu timayang'ana mmenemu mfundo zosiyana-siyana komanso maphunziro osiyana-siyana amene tikuphunzira m'buku lolemekezeka la Qur'ani. Ndipo tidayankhula kunena kuti zimenezi tikuzichita chifukwa chonena kuti mwezi wa Ramadhani ndi mwezi umene idatsika Qur'ani, ndipo anthu ena mwezi umenewu amauchula kuti shahrul Qur'ani, ndi mwezi wa Qur'ani, ndi mwezi umene Qur'ani ikuyenera iziwerengedwa ndithu pafupi, ndi mwezi umene ndithu Qur'ani inatsitsidwa kuti chikhale chisoni kwa anthu komanso ukhale ulaliki owalalikira anthu kunkhani za chiwongoko zoti ziwaongole anthu apite kunjira yowongoka. Ndiye timuyamika Allah subhanahu wa ta'ala kuti tonse tinali limozi kuyambira pachiyambi paja mpaka na tsiku la lero limene tikumaliza ndithu juzu 30 kuyang'ana nkhani zimene zikupezeka, kuona nkhani zimene zikupezeka mu juzu 30. Tikumbusani kunena kuti pamayambiliro penipeni pamene timayamba programu imeneyi tsiku loyamba, programu yoyamba tinayankhula kunena kuti ndithu pali mfundo zimene tiziyang'ana tikamayang'ana kapena kuti tikamaphunzisana maphunziro amenewa komanso tikamakumbusana maphunziro amenewa, maphunziro atarawih, kuti tiziyang'ana komanso tizikambirana nkhani zimene zikupezeka m'buku lolemekezeka la Qur'ani. Ndipo mfundo zimene timayang'ana mmenemu tidayankhula kunena kuti choyambilira tiziyang'ana ndithu gharibul Qur'ani. Maphunziro amenewa timayang'ana ndithu gharibul Qur'ani. Tikanena gharibul Qur'ani ndiye kuti bayanu wa tawdihil maani al-alfadhul ghamida fil Qur'ani al-Karim. Kwena kuti timamasulira maaya amene wawa mwachindunji amene akupezeka mu Qur'ani, timamasulira ndithu kunena kuti tsiku la lero tikhala tikukambirana za aya yakuti ndiye timayamba ndithu kuyimasulira kaye aya ija mwa translation chabe kapena kuti tarjuma chabe, ndipo kenako ndiye timaonanso mfundo imene imatchulidwa kuti al-aqwal fi tafsir kapena kuti dhikrul aya au al-ayati min al-Qur'an thumma yu'aqibuha dhikru ashhurul aqwali allati atharat 'ani as-sahaba wat-tabi'in min salafi al-umma fi tafsiriha. Kuti timaonanso ndithu mu maphunziro athu amenewa aya ija tikayiwerenga kenako ndiye timayang'anano sopano kuti kodi maswahaba anayankhula zotani pa aya imeneyi, kapena mu nkhani imene tayankhula pamenepa taphunzisana pamenepa kodi mahadithi akuyikira ndemanga zotani. Ndiye ngati pali hadithi timapereka ndithu hadithi, ngati pali mawu amene anayankhula matabi'ina kapena masalafi salih timauza naso zimenezo. Komanso menemu ndithu timayang'ana ma al-hidayat, yani al-jawanibu al-mustafada min al-aya ilmiyan wa amaliyan ba'da at-tafsir, kunena kuti timayang'ana naso zimene tikupindula mu maaya amene taphunzisana aja kuti kodi aya imene iyi ifeyo tapindulamo chani maphunziro amene tatenga ngati take home message imene tayipeza kuchokera mu aya imeneyi. Komanso timayang'ana nkhani yokhuzana ndi asbabun nuzul, kuti kodi aya imeneyi inatsika chifukwa chani. Ndiye kuti timaona mmenemo kuti mwina mtumiki anafunsidwa funso lina lake, ndiye kenako basi Allah ndikutsitsa aya imeneyo, kapena panazachitika incident ina yake, kapena panazachitika nkhani ina yake, ndikupezeka kuti Allah akutani akutsitsa aya imeneyo. Zimenezo ndithu ndi zimene timayang'ana mu programu imeneyi, programu ya maphunziro
atarawih. Cholinga chake chinali chonena kuti ukamatha mwezi umenewu tikale kuti at least tamvako ndithu uthenga umene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza m'buku lolemekezeka la Qur'ani. Zimene zizi ndithu ndizofunikira mu nthawi ino imene umma wa Chisilamu ukuyenda ndithu ndikukumana ndi zinthu zosiyana-siyana, mayesero osiyana-siyana, makamaka pakapezedwe kamaphunziro a Chisilamu. Lero lino ndithu kuli anthu osiyana-siyana amene akuyitanira kunjira ya Chisilamu, mayitanidwenso osiyana-siyana, ndipo mkati mwa ndime imeneyi yoyitanira ku Chisilamu mukumapezeka maphunziro ena amene ali wosochera, komano amene akupereka maphunziro amenewo kumanena kumapanga claim kuti iwo ndi Asilamu. Choncho pamafunika ndithu kuti munyengo imeneyi yovuta imeneyi Msilamu ndithu akhale wofunafuna maphunziro amene ali olondola, amene akupereka maphunziro akuyesesa ndithu kunena kuti maphunziro ake akhale olondola, komanso akhale amaumboni ogwirika asahihi bwinobwino. Ndicho cholinga chonena kuti Msilamu mchipembedzo chake achigwire molondola ndi mtima wonse. Ndiye pa chifukwa chimenecho tinachiona ndithu cha nzeru kuti tiphunzitsane komanso kukumbusana maaya ena amene amawerengedwa ndithu usana ndi usiku mwezi wa Ramadhani m'mizikiti yosiyana-siyana komanso nyumba zosiyana-siyana. Ndithu tikutero choncho kunena kuti Qur'ani inatsika pambuyo ponena kuti Allah subhanahu wa ta'ala watumiza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabadwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubadwira ku chipululu, inde ku chipululu cha ku Arabia, kumene nthawi imeneyo ndithu inali nthawi yovuta zedi, nyengo inali yoti yosakhala bwino. Tonse tikudziwa ku Arabia ndi ku desert, nthawi imeneyoyo dzuwa linali lovuta kwa basi, madzi ovuta, chokudya chovuta. Ndiye mtumiki Allah subhanahu wa ta'ala anapangisa ndithu kunena kuti mtumiki ameneyo abadwire ku chipululu kumeneko, ndipo anabadwa munyengo yonena kuti nkhani za chipembezo chimene anaphunzitsa mtumiki Ibrahim alayhi salam, komanso chipembezo chimene anaphunzitsa Isa alayhi salam chinali chitakwililika malingana ndi kupita kwa nthawi, chifukwa zimanenedwa kuti pamenepa panali patadusa zaka pafupifupi 3000 chivumbulutsidwireni Ibrahim alayhi salam, komanso zaka 600 chichokereni Isa alayhi salam. Choncho anthu anali mundima. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawapeza anthu ali mundima wadzaoneni, akupembeza mafano, ena kumango kukhala anthu opanda chipembezo, ena kukhala opembeza mafano, kumamwa mowa, kumapanga chiwerewere. Zinthu zonse zonyasa zimachitika ndithu nthawi imeneyi, kuphatikizaponso mchitidwe umenenso unali womvetsa chisoni, kumapha ana ang'ono ndithu, kumapha ana ang'ono, ana achitsikana basi kumapezeka kuti akuwapha, ana achimuna kumapezeka kuti akuwapha. Aluya ndithu amapanga zimenezo pa Makka. Munyengo yovuta imeneyi, nyengo ya dima imeneyi, ndi imene Allah subhanahu wa ta'ala tsopano anafuna kuti atumize mtumiki womaliza Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam kuti akalalikire ku chipululu kumeneko, akawalalikire abale akewa ma-Arabs komanso anthu amene azungulira, kunena kuti akuyenera kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumagwira ntchito zabwino, ndipo asiye shiriki kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina. Inali ntchito yolemetsa kwambiri, chifukwa chonena kuti mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama amakhala ndi anthuwa, ndi munthu wonena kuti anthu anamuona akubadwa, ndi mwana wonena kuti pamene amabadwa anthu anamuona, mmene amakulira anthu amamuona, ntchito zimene amagwira anthu amamuona kuti amadyesa mbuzi basi kumagwira maganyu kwa achina Khadija, anthu amamuona. Ndi zinali zovuta kwa basi nthawi imene mtumiki anapatsidwa uthenga tsopano wa Chisilamu kuti ayambe kulalikira kuti iyeyo ndi mtumiki, wapatsidwa buku
lolemekezeka la Qur'ani kuti awalalikire anthu. Zinali zovuta chifukwa chonena kuti anthu mitima yawo inakanitsitsa kuti avomere uthenga umenewu, poona kunena kuti munthu amene akulalika zimenezi ndi munthu onena kuti tamuona akubadwa, takhala naye, takula naye, apanga bwanji claim kuti yeyo ndi mtumiki. Zinali zinthu zovuta kwa basi. Inali challenge yayikulu kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lero linonso chimodzimodzi titati tiganize kuti ifeyo lero tili ndi nzathu uja amene timacheza naye uja. Ifeyo pabanja tili ndi mwana wathu uja, wina wake uja amene tinabereka tokha tikukhala naye pabanja. Imagine tsiku lina amene azikuwuzani kuti abasi makolo ineyo tu ndi mtumiki, Mulungu wandivumbulutsira buku. Nzanu amene mumacheza naye uja azikuwuzani kuti chimwene inetu ndi mtumiki, Mulungu wandivumbulutsira buku. Leloli inuyo mungachivomere chimenecho, mungafikire kuvomera? Ndi zinthu zovuta kwa basi. That's why anthu amene anavomereza zimenezozo mwachangu ndi anthu amenenso ali ndi ulemerero waukulu pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Achina Abu Bakar Siddiq anavomereza za utumiki wa Muhammad mwachangu mpaka nakupatsidwa dzina lonena kuti As-Siddiq. Ndiye chimene tikufuna kupanga pamenepa, kapena kuti chimene tikufuna kuyankhula pamenepa ndi chonena kuti ntchito ya ulaliki kapena kuti ntchito ya utumiki wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama inali ntchito yolemetsa kwambiri, ntchito imene Allah subhanahu wa ta'ala anayipereka kwa munthu amene ndithu mtima wake unali woyera, komanso chikhulupiriro chake chinali champhamvu, ndipo sanafooke, analimba ndithu kulimbana ndi mayesero ena onse amene mtumiki ameneyu amakumana nawo, kuti mpaka na chipembedzo chimenechi chitipeze ife lero lino. Ndipo timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti ife tigwiritsitse chipembedzo chimenechi. Ifeyo ndi anthu amwayi kwambiri, ndipo ifeyo ndi chapafupi kukalowa ku janna ngati titagwiritsitsa chipembedzo chimenechi, chifukwa chonena kuti tikumkhulupirira mtumikiyo amene ife sitinamuone. Timangomva kuti kunali Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ife kungomva osachita makani, kupeza kuti basi takhulupirira Chisilamu ndi kumatsatira chipembedzo cha Chisilamu. Ndithu ifeyo ndi anthu amwayi. Zimenezo ngakhale mtumiki ananena ndithu kuti ineyo ndikuwasilira komanso ndithu ndikuwakonda abale anga amene adzabwera pambuyo ponena kuti ine ndapita, maswahaba anga apita, azangomva za ine koma azapezeka kuti atani andikhulupirira. Lero lino ndithu anthu kumapezeka kumapanga madebate, kumatsutsana nkhani za chipembedzo. Mtumiki anatere, ayi mtumiki sanatere, munthu wona kuti sana muonepo, kungomvako ndi kukhulupirira. Ndithu zimenezo ndizoyenera kuti ife tizizinyadira, komanso tizimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atikhazike kukhala okhazikika ndithu pa chipembedzo chimenechi, chipembedzo chenicheni cha Chisilamu. Ndipo kuti zimenezi zitheke, tikuyenera kunena kuti mtima wathu tisamaulekerere kuti uzitipanga control ifeyo, koma kuti ife tiziupanga mtima wathu control. Tikapanga choncho ndiye kuti ifeyo tikhala anthu otani, tikhala anthu opambana pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tikafika pamenepo pamene tiyambire tsopano aya yomaliza ya tsiku la lero mu juzu 30 makamaka suratul A'la pa aya nambala 14. Suratul A'la aya namba 14, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kunena kuti qad aflaha man tazakka, kuti ndithu wapambana munthu uyo amene wauyeretsa mtima wake, wa dhakara isma rabbihi fasalla, ndipo amene yuyu wakumbukira kapena kuti wachula dzina la mbuye wake, ndipo watani, ndipo wapereka chopereka komanso wauyeretsa mtima wake. Akunena kuti qad aflaha man tatahhara min ash-shirk, kuti ndithu wapambana munthu amene waziyeretsa iyeyo kuchokera ku shiriki, fa amana billahi, ndipo wamukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahadahu, ndipo wampanga Allah kukhala mmodzi yekha, wa amila bishara'ihi, ndipo wagwira ntchito molingana ndi malamulo a Chisilamu, wa dhakara isma rabbihi,
ndipo zimanenedwa kuti aya imeneyi kutanthauza kuti dhakara ismu rabbihi bilisanihi, kuti wachula dzina la mbuye wake ndi lilime lake. Fasalla yani fa aqama salawatu al-khamsi, ndipo wapemphera swala zisanu tsiku ndi tsiku. Aya imeneyi ndithu ili ndi matanthauzo angapo, ndipo tiyang'ana ndithu tanthauzo lachiwiri. Tanthauzo loyamba tanena kuti ndi limeneli lonena kuti munthu waziyeresa kushiriki komanso kenako ndi kumapemphera swala zisanu. Ndiyeno mu kumasulira kwina ndi kumene ndithu anamasulira ma scholars osiyanasiyana, makanso ndi nkhani imenenso ikuchitika kumapeto kwa Ramadhaniku, imene tiyimve kuti nkhani yake ndi iti. Ma scholars ananena kuti qad aflaha man tazakka, kuti ndithu wapambana munthu amene waziyeresa, yani kuyiziyeresa akuti kumene akutanthauza pamenepa ndi kupereka chopereka, yani kupereka zakatul fitri. Chifukwa chonena kuti zina loti kapena kuti liwu loti zaka limatanthauzanso ngati kuti kuyeresa, ukuyeresa chuma chako ndi cholinga choti chisakhale ndi litsiro lina lililonse, ndipo ukupereka zaka. Munthu ujo akuti wapambana munthu amene wapereka zaka, yani zakatul fitri. Ndipo zimene zizi ndithu ndi malingana ndi Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Mkulu amene yuyu ndithu akuti ankawauza anthu, ankawalamula anthu kuwalimbikisa zopereka zakatul fitri. Ndipo nthawi imene akuwauza anthu zopereka zakatul fitri imeneyi ankawerenga aya imeneyi kuti qad aflaha man tazakka, kuti ndithu wapambana uyo amene waziyeresa, yani wapereka zakatul fitri kuyeresa chuma chake. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, ndipo wakumbukira dzina la mbuye wake ndi kupemphera swala, yani salatul Eid. Ndiye malingana ndi Abu al-Ahwas rahimahullah adayankhula kunena kuti munthu wina aliyense amene angabwere kwa inu akupempha, ndipo munthu uja akufuna kupemphera, munthu inuyo atakuzerani wina wake wopempha kuti akupemphani kandi chuma kandi ndalama kandi chokudya, ndiye inuyo nthawi imeneyi ndiyoti mukufuna kupemphera, akuti choyambirira chimene mukuyenera kupanga ndi chonena kuti mupereke zaka, kenako ndiye mupemphere. Ndipo mkulu ameneyo Abu al-Ahwas anayankhula kunena kuti zimenezi zili choncho chifukwa chonena kuti Allah wayamba ndi kunena kuti qad aflaha man tazakka, kuti ndithu wapambana munthu uyo amene waziyeresa, yani popereka chuma chake. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, kenako ndikukumbukira ndithu dzina la mbuye wake. Nkhani ya zakatul fitri ndi nkhani iso yofunikira kuti sitingamalize programu imeneyi tisanayikambe. Pakukambidwa nkhani zambirimbiri, ena kumafuna kupotoza zimene ananena mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zimenezo ndi zaiwowo, chifukwa chonena kuti mahadithi ali clear kunena kuti zakatul fitri munthu akuyenera kupereka chokudya. Mmenemo ndi mmene mtumiki ananenera. Nthawi ya mtumiki kunali ndalama ndithu, kunaliso ndalama, kunaliso anthu olemera kuposa ifeyo lero lino, koma mtumiki analamula chokudya, ndipo maswahaba sana welingule sana chuluke nzeru, nawonso anapereka chokudya. Chimozimozi ife lero lino tikuyenera kupereka chokudyacho. Munthu sanganene kuti ngati munthu chokudyacho alibe ndiye asapereke ndalama, kuti sono ndalamazo zigwira ntchito yanji ngati chokudyacho palibe? Ndalamazo olo mutapereka zigwira ntchito yanji? Ndiye wina amayankha kuti mesa akagulira chokudya, ndiye kuti chokudya chilipo. Nchimozimozi ino mungotenga ndalamazo ukagula chokudyacho ndikumpasa munthu, nkhani yatha. Ndiye zakatul fitri kupereka kwake ndithu ndi chokudya. Zimenezo ndithu ndi zimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatiphunzitsa, ndipo pasapezekenso kukangana pamenepo. Sinkhani yonena kuti so muyambe kunena kuti basi koma ife tiyang'ane madhhabu awakuti wakuti kuti akuti chani.
kumene kusopano ndiye kumudelera mtumiki. Ngati mtumiki wanena kuti mupereke chokudya, inu mukuyenera kupereka chokudya. Inonse mungakhale anzeru kwambiri kapena wochenjera kwambiri kumuposa mtumiki, kapena kuti inu ndi woganiza kwambiri kumuposa mtumiki, ayi ndithu. Zonse zimene mukukamba ma argument mukukamba wa mtumiki anawaunikira onsewo asanalamule za chakudyazi, choncho mukuyenera kupereka chokudya. Koma apa pali nkhani imene tikufuna tifute, imene imachuka, nkhani imene imapezeka masheha akuilalikira yokhuzana ndi zakatul fitri. Ndipo nkhani yake ndi hadithi imene ikuchokera kwa Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, mkulu amene akuyankhula kunena kuti ati anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, akuti ndithu mtumiki sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti shahru ramadana muallaqun baina as-samai wal ardi wala yurfa'u ila Allah illa bi zakatil fitri. Akuti hadithi yo imatero kuti ndithu mwezi wa Ramadhani umango kolekidwa mulengalengamo pakati pa thambo ndi dziko lapansi, ndipo akuti mwezi umene usuma pita kwa Allah subhanahu wa ta'ala pokapoka munthu atatani atapereka zakatul fitri. Hadithi imene iyi ndithu ndi ya dhaifi, chidule chake ndi chimenecho timafuna tinene choncho kuti hadithi ndi ya dhaif malingana ndi chitabu cha Al-Jami' as-Saghir chimene chinalembedwa ndi Imamu Suyuti rahimahullah. Ndipo anaipanga hadithi imene attribute kwa Ibn Shahin mu chitabu chake cha At-Targhib, ndipo ananena kuti ndithu hadithi imene iyi ndi ya dhaifi chifukwa chonena kuti mmenemu muli munthu wotchedwa Muhammad ibn Ubaid al-Basri amene ali majhul, sakudziwika kuti ndi ndani nanga pa mahadithi ankapanga chani. Choncho ndi hadithi ya dhaifu. Mashekhe tikuyenera kusiya kugwiritsa ntchito hadithi imeneyi kuwalimbikisa anthu kapena kumawapyeza anthu choncho mmene timanenera muja kuti basi tungati semunapereke zakatul fitri nde kuti Ramadhani yanu yangokanilira pamwamba apa sinafike kwa Allah. Ayi ndithu ma scholars ambiri including Imam Albani rahimahullah adayankhula kunena kuti zikadakhala kuti ngakhale zikadakhala kuti hadithi imene iyi ndi ya dhaifu, ndiye kuti tu meaning yake ikanakhala yonena kuti ngati munthu sana pereke zakatul fitri ndiye kuti swaumu yake silandilidwa. Ndiye ineyo sindikudziwa kuti ndi scholar uti amene anayankhula zimenezo ndipo hadithi imene si ya sahihi. Ndipo zikanakhala choncho ndiye kuti woyamba kudziwa zimenezo akanakhala mtumiki, akanangonena hadithi straight ya sahihi kunena kuti ndithu zakatul fitri yo wina aliyense akuyenera kupereka ndi cholinga chonena kuti swaumu yake ilandilidwe. Ndipo pakanakhalanso maujeni pamene popo marukhsa onena kuti munthu amene alibeyo ndiye kuti akuyenera kupanga izi ndi cholinga choti afanane ndi amene sanapereke, ngati mmene anapangira faradhi ya chani ya swaumu kwena kuti amene sangakwanise atere, amene akudwala atere. Choncho hadithi imene iyi ndi ya dhaifi, choncho tikuyenera kuipewa. Cholinga cha zakatul fitri ndi chimene anayankhula Ibn Abbas mu hadithi kunena kuti farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatul fitri tuhratan lis-saim, kuti ndithu mtumiki anapanga faradhi munthu kupereka zakatul fitri ndi cholinga chonena kuti imuyelese munthu amene amasala minal laghwi war rafathi, kuchokera ku mawu opanda pake amene amayankhula komanso mawu amene anali wonyasa amene amayankhula, wa tu'matan lil masakin, komanso kuti chikhale chokudya cha anthu amene ali masakin, anthu osauka. Chimenecho ndiye cholinga chenicheni cha zakatul fitri, osati zina zimene zimakambidwazo. Ndiye ndithu umo ndi mmene tingayankhulire pa nkhani imeneyi. Ndipo chakumapeto kwenikweni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akuyankhula kunena kuti bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, kuti koma vuto ndilonena kuti inuyo ndithu likukunyengani moyo wa dziko lapansi, ukukunyengani moyo wa dziko lapansi, kumachita kuti moyo wa dziko limene lili nkuza, moyo wa kiyama ndi moyo umene uli wabwino komanso wamuyaya, pamene moyo wa dziko lapansi ndi wopepuka komanso wa temporary, pomwe moyo wa dziko limene lili nkuza ndi wosangalatsa komanso wosatha. Ndipo munthu wanzeru akuyenera ndithu kuti bolani akhale umoyo
kapena kuti achilimike pogwira ntchito za umoyo umene uli mkudza. Nanga munthu wanzeru angasankhe bwanji moyo umene uli wochepa, umene amakhala kanthawi kochepa zaka 60 zokha basi, kupeza kuti munthu kenako akumwalira. Munthu angasankhe bwanji kuti basi nizingopanga za moyo wa dziko lapansi. Moyo ndi life span yake ndi 50 years, 60 years, kandi mwayi 70 years, kenako kumwalira. Pomwe moyo wa dziko la kumwamba, moyo wa tsiku la kiyama ndi wa eternal mpaka na kalekale wa muyaya. Choncho munthu akuyenera ndithu kupereka ndithu importance yake ku chinthu chimene chili chamuyaya, osati chinthu chimene nchaka nthawi kochepa. Imamu Ahmad ibn Hanbal mu chitabu chake cha Musnad al-Imamu Ahmad munalembedwa hadithi imene kuchokera kwa Abu Musa al-Ash'ari amene adayankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kuti ndithu mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama adayankhula kunena kuti man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu fa athiru ma yabqa ala ma yafna. Kunena kuti ndithu wina aliyense amene wakonda umoyo wa dziko lapansi, ndiye kuti akuti munthu amene yoyo azatsautsika kapena kuti azavutika pa umoyo wa dziko la ku akhira, pa umoyo wa tsiku lomaliza, tsiku la chiweruzo. Ndipo aliyense amene angakonde umoyo wa dziko la ku akhira kapena kuti umoyo wa tsiku la kiyama, akuti munthu amene yoyo ndithu akuyenera kuti umoyo wa dziko lapansi avutike ndithu, azunzike ndithu pa umoyo wa dziko lapansi. Basi kudzuka usiku kupemphera, kummawa kumapita kukapemphera fajiri, kukuzizira kwambiri, anthu akugona, azunzika ndithu pa umoyo wa dziko lapansi. Ndiye mtumiki ananena kuti fa'thiru ma yabqa ala ma yafna, kunena kuti chomwecho inu sankhani chinthu chimene chili chamuyayacho, musankhe chinthu chimene chocho over chinthu chimene chili cha temporary cho, kuti muchisiye icho chinthu chimene chili cha temporary. Inuyo mukhale busy kwambiri ndi za umoyo wa dziko la ku akhira, dziko limene munthu akakhala mosangalala tsiku la kiyama, ndipo musiye ndithu musakhale busy kwambiri ndi umoyo wa dziko lapansi, umoyo umene ndi wakanthawi kochepa. Menemu ndithu ndi mmene tingamalizire ndithu maphunziro athu amenewa, maphunziro a tarawih. Ndikhulupirira kuti mwina zinthu ziwiri zitatu ndithu tapindula mmenemu. Ngati panali chinthu china chake chimene chinalakwika, ndithu chimenecho ndithu chachokera kwa ine komanso shaitani, ndipo ndimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti andikhululukire. Ndipo ngati mwapindula china chake, ndithu imeneyo ndi taufiki imene wakupasani Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ndithu inu mutenge zabwino zokhazo zimene mwaphunzira mu programu imeneyi, ndipo zolakwika zoyipa zimene mwaziona kapena zolakwika zosemphana ndi chiphunzitso cha Chisilamu zimene zakambidwa mu programu imeneyi, inu ndithu zimenezo muziponyere mu trash bin, ndipo musazigwiritse ntchito. Pomaliza penipeni timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti alandire somo yathu, mapemphero athu amene timapemphera usiku wina uliwonse, komanso masodakati athu amene tapereka. Tinali anthu olowa m'manja ndithu mwezi umenewu. Allah ndithu adalitse zimenezo ndipo atichulukitsire mariziki athu. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndithu azatitenge ifeyo tili anthu onena kuti tabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso tapanga tauba yeniyeni, taubatun nasuha. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti awawongole anyamata ndatsikana. Ndithu Allah subhanahu wa ta'ala awongoleni ndithu akapolo anu achichepera amenewa achinyamata ife. Allah subhanahu wa ta'ala tiwongoleni. Ndithu ife ndi anthu amene timathamanga magazi, tikamapanga zinthu zathu timakhala anthu othamanga magazi ndithu. Chifukwa chake zinthu timapanga mwaphuma komanso mama emotions, sitimaganizira kuti mmawa zimene ndili kupanga lero lizi mmawa zindithandiza bwanji kapena kuti zotsatira zake zikhala zotani. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala ndithu tiwongoleni ife achinyamata ndi kutipanga kukhala asilikali oteteza dini ya chipembezo, dini ya Chisilamu.
tikhale ndithu asilikali olimba oteteza chipembedzo chimenechi ngati mmene analili achina Khalid ibn Walid, achina Umar ibn al-Khattab, achina Ali ibn Abi Talib, achina Uthman ibn Affan, komanso anthu onse amene analonjezedwa kuti akalowa ku janna, ma'asharatul mubashirina bil janna. O Allah, tikukupemphani kuti ndithu saumu imeneyi ikhale chiyambi chakusintha ndithu kubwerera kwa inu Allah subhanahu wa ta'ala, kupanga tauba ndi kukhala anthu osinthika, komanso anthu onena kuti ogwira ntchito zabwino pamaso panu. Ndithu Allah, tapemphera zonsezi ndithu, ndipo tikuzipereka zonsezi mwa inu, ndipo ndinu mboni kuti ife tayikira umboni kuti palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi ndi koma inu Allah, komanso kuti Muhammadi ndi mthenga wanu, ndipo tikulonjeza kuti ife ndithu tizakhala anthu odana ndi shiriki, komanso anthu odana ndithu ndi zinthu za bid'a. Tikafika pamenepo tingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.